Morgan dwi'n swyddog datblygu'r iaith Gymraeg yng Ngholeg Sir Benfro. Mae'n bleser gyda fi i enwebu Efan ar gyfer y gwobr siwmai Coleg Sir Benfro am y ffordd mae'n defnyddio'r Gymraeg yn mwyti'r coleg. Mae'n cyfarch y cwsmeriaid ac yn darparu gwasanaeth cwsmer yn Gymraeg i'r gwesteion Cymraeg sydd yn dod i mewn yma. A maen nhw wedyn yn falch dros ben eu bod yn gallu defnyddio'r Gymraeg yma yn y gornel fach yma o Hwlffordd. Mae Efan wedi cwblhau peth gwaith ysgrifenedig yn Gymraeg, ond mae e hefyd yn annog ac yn helpu ei gyfoedion a'i diwtoried i ddysgu geiriau sylfaenol, ymedroddion a geiriau arlwyo termau yn y gegin mwyn iddyn nhw fedru cyfarch a defnyddio peth Cymraeg yn yr awyrgylch gwaith. Ers i Efan i ddilyn y cwrs arlwyo, mae'r cwrs yn rhoi profiad go iawn i fyfyrwyr o y diwydiant lletygarwch ac arlwyo, ac felly mae hyn wedi codi ymwybyddiaeth Efan o bwysigrwydd y Gymraeg fel sgil gwaith. A mae e'n teimlo yn agor drysau ac yn dod â mwy o gyfleoedd iddo fe. Mae Efan yn gobeithio gallu defnyddio i sgiliau Cymraeg yn y byd gwaith yn y dyfodol. Felly, dymuniadau gorau i ti, Efan, a wyt ti'n deilwng iawn o'r wobr yma a phob lwc i ti. Efan Davies dwi'n lefel 3 coginio proffesiynol yn Coleg Sir Benfro. Dwi'n defnyddio'r Cymraeg i dydd i dydd wrth derbyn cwsmeriaid yn y Cymraeg ac rhoi gwasanaeth iddyn nhw yn y bwyty yn Coleg Sir Benfro. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg yn y bwyty achos mae'n neud awyrgylch fwy cynnes i'r cwsmeriaid ac yn rhoi gwasanaeth fwy personol iddyn nhw. Ar y gwrs, dwi'n treol wneud i'r tutoriaid ar y myfyrwyr dysgu geiriau syml fel croeso, siwmai ac sut i delio â cwsmeriaid yn eitha syml. Mae defnyddio Cymraeg yn hollol fanteisiol yn y ddiwydiant arlwyo. Os mae llawer o pobl am ddefnyddio'r Cymraeg wrth cael gwasanaeth. Mae'n croeso cynnes iawn i chi gyd o mewn i'r fwyty. Mae'r fwyd o safon uwch ac yn prisiau rhad iawn.